sus 85 años. No solo mantenía la espada firme, sino también el corazón ardiente. Caleb, el veterano de guerra, el espía fiel, el guerrero incansable. Caleb no era cualquier hombre. Él había visto a Dios partir el Mar Rojo. Había caminado 40 años en el desierto sin que su fe menguara. Y ahora, cuando todos esperaban que se retirara, él desenvainaba su espada. Pero Caleb escondía siglos de fe, levantó su rostro hacia el cielo. Hoy verán que mi Dios no se mide por años, sino por poder. Por lo tanto, mientras los jóvenes dudaban, Caleb rugió con la fe de un león. Y no era un simple sueño, era la promesa de Dios. En un tiempo donde la promesa de Dios parecía un eco lejano y el miedo gobernaba los corazones de los hombres, un anciano de 85 años se levantó como un guerrero. Su nombre era Caleb, y no era cualquier nombre, era un rugido. 45 años antes, Caleb había pisado esa misma tierra como espía. La había visto, olido, tocado. Hebrón, la ciudad de los gigantes, el corazón del terror cananeo. Y mientras los otros 11 espías temblaron, él vio más allá del miedo. Vio una promesa, vio una victoria escrita por el dedo de Dios. Subamos luego y tomemos posesión de ella, porque más podremos nosotros que ellos. Pero el pueblo no escuchó. El corazón de Israel se inclinó al temor, y el Señor los condenó a vagar 40 años en el desierto. 40 años. Y sin embargo, Caleb esperó, no como quien envejece resignado, sino como quien afila su espada cada mañana. Porque cuando Dios hace una promesa, el tiempo no la oxida. Él vio morir a una generación entera, pero vivió para recordarle al pueblo lo que Dios había dicho. Y ahora, en el ocaso de su vida, cuando otros buscaban descanso, él pedía guerra. Tú sabes lo que Jehová dijo a Moisés. Yo tenía 40 años cuando fui enviado a espiar la tierra, y hoy tengo 85. Aún estoy tan fuerte como el día que Moisés me envió. Dame, pues, ahora este monte, del cual habló Jehová, porque tú oíste en aquel día que allí estaban los anaceos, y ciudades grandes y fortificadas. Si Jehová está conmigo, los echaré, como Jehová ha dicho. Y así, el anciano pidió el monte más difícil, pidió el peligro, pidió Hebrón, no por orgullo, sino porque sabía que las promesas de Dios se conquistan, no se heredan, y la conquista comenzaría al amanecer. La tierra prometida no se entrega, se toma con las manos ensangrentadas, con rodillas dobladas, con fe que no tiembla, y Caleb lo sabía. Por lo tanto, cuando el sol se alzó sobre Hebrón, también se alzó la espada de Judá. Caleb, ¿estás seguro? Esa ciudad está hecha para gigantes, y nosotros no somos gigantes. No necesitamos ser gigantes. Tenemos a Jehová. Él no hablaba con arrogancia, sino con la certeza forjada en los desiertos, las pérdidas, las batallas interiores. Él no confiaba en su fuerza, confiaba en la memoria de un Dios que no olvida sus promesas. Solo Caleb y Josué entrarán en la tierra, porque han seguido plenamente al Señor. Todos los demás habían muerto, pero Caleb vivía, y no para sí mismo, sino para ser testigo y testimonio. Señor, dame fuerza hoy, como me la diste entonces, no por mí, sino por tu nombre, no por mi gloria, sino por tu fidelidad. Y cuando un hombre ora así, el cielo escucha, y la tierra tiembla, porque no hay nada más temible que un anciano con una promesa viva. Los anaceos se reían, eran altos, feroces, entrenados desde la niñez para la guerra, y sin embargo, algo en los ojos de Caleb los inquietaba. No era furia, era destino. Acordaos de las promesas. Jehová nos las dio, no para soñarlas, sino para poseerlas. No temáis. Hoy, la fe se viste de acero. Y así, el anciano caminó hacia los gigantes, no como un suicida, sino como un profeta que sabía que la sangre del león aún rugía en sus venas. Pero justo antes del primer golpe, algo sucedió. Era un sonido que los ancianos recordaban haber oído en el Sinaí, un sonido que no provenía de ningún instrumento humano. Era el sonido del pacto,
del Dios que pelea por los suyos, porque cuando el cielo sopla su cuerno, la tierra responde. Y Hebrón, orgullosa en su altura, comenzó a temblar. ¿Quién se atreve a venir contra nosotros? ¿Quién, sino un loco, un hijo de la promesa? La guerra no siempre es entre iguales, y eso está bien, porque la fe no busca ventaja, busca obediencia. Mientras otros buscaban excusas, él encontraba fuerza. Mientras otros hablaban de edad, él hablaba de destino. Por lo tanto, Caleb se convirtió en el miedo de los gigantes. Tu Dios no está aquí, viejo. Mira tus huesos, escucha cómo crujen. Yo nací para la guerra, y yo nací para cumplir una promesa. El rugido que nació en Egipto, que atravesó el desierto, que desafió al miedo, ahora hizo eco en las murallas de Hebrón. Y así, a los 85 años, Caleb tomó la ciudad que nadie quería, no porque fuera fácil, sino porque era suya por derecho divino. Esta tierra es testigo de que Jehová cumple. Y Hebrón se convirtió por primera vez en tierra santa, porque un anciano se atrevió a creer. La batalla había terminado, pero la guerra verdadera apenas comenzaba, porque conquistar es una cosa, conservar, edificar, vivir en santidad es otra. Caleb no solo reclamó tierra, reclamó futuro, porque la promesa no era solo para él, sino para su casa, para sus hijos y para los hijos de sus hijos. Tú no heredarás solo una tierra, hija mía, heredarás un testimonio. Lo que conquistamos con sangre, deberás guardarlo con sabiduría. ¿Y si el miedo regresa, padre? ¿Y si las sombras se levantan otra vez? Entonces recuerda, hija mía, lo que fuimos y lo que aún somos. Somos Judá, la tribu que ruge aunque tiemble, el pueblo de un Dios que no olvida, ni cuando el mundo lo hace. Muchos miraron a Caleb y vieron solo un guerrero. Y sí, lo fue, pero más que espada, cargaba testimonio. Un puente entre tiempos, entre lo que se prometió y lo que aún late como esperanza. Y Hebrón fue dada a Caleb, hijo de Jefone, como herencia perpetua, no por nobleza, no por fortuna, sino porque siguió cuando los otros se detuvieron, porque creyó cuando todos callaron. He aquí al que dijo sí cuando el no retumbaba. He aquí al que esperó mientras el desierto enterraba a los incrédulos. Y he aquí al que venció, no por filo de acero, sino por filo de fe. La vida no se le alargó por azar, y tampoco por mérito, pero fue estirada por un propósito eterno. Por lo tanto, su vejez no fue un ocaso, sino una lámpara encendida. Cuando el rugido del león se apaga, la tierra se inclina, porque sabe que fue defendida por justicia. Cada generación necesita una memoria viva, y Caleb entendía que los muros de esa memoria eran los que impedían que el miedo volviera a gobernar. Abuelo, ¿por qué no retrocediste ante los gigantes? ¿Acaso no temiste? Sí, temí, pero la fe no ahoga el miedo, lo enfrenta y lo atraviesa. No les hablé con himnos gloriosos, les hablé con heridas, y cada cicatriz fue una brújula para los que aún no habían caminado. Aquí fue donde los otros dijeron, no podremos, y aquí fue donde yo respondí, sí podremos, si Jehová marcha con nosotros. Por lo tanto, mientras ellos yacieron en la arena, yo caminé hasta la promesa. ¿Nunca dudaste, ni un instante? Dudé, muchas veces, y mis rodillas temblaron, pero nunca dudé de él. Dudé de mí, de mis límites, del tiempo, mas no de aquel que partió el mar y nos hizo caminar en seco. Caleb no fue perfecto, ni invulnerable, pero había algo inquebrantable en él, una certeza que ni el tiempo desgastó. Vivió el éxodo y caminó bajo la nube, comió maná y bebió del agua que brotó del abismo, y vio caer, uno a quienes dijeron no, pero él dijo sí. Por lo tanto, el cielo lo sostuvo, cuando la tierra flaqueó. Hijos de Judá, escuchadme, no toméis mi tierra, si no queréis portar también mi fe, porque Hebrón no fue ganada por músculo, sino por obediencia, y cuando un viejo habla, parece que sus palabras se arrastran. Pero si ese viejo ha caminado con Dios, entonces sus palabras retumban. Y en aquella noche sin ruido, el espíritu del león recorría Hebrón, no con rugido, sino con memoria. Pasaron los días,
y Caleb ya no alzaba la espada. Pero su legado seguía respirando a través de los que llevaban su nombre. Ella no era solo mi hija, era herencia viviente, parte del eco de una promesa. Padre, me diste tierra, pero necesito lo que da vida. Dame también agua, las fuentes de arriba y las de abajo. Ah, hija mía, has heredado algo más que mi sangre, has heredado discernimiento. Por lo tanto, no solo tendrás territorio, sino sustento. Te entrego las fuentes altas y las fuentes bajas, y que nunca te falte vida en la tierra que Jehová nos dio. Así como yo conquisté con espada, tú lo hiciste con sabiduría, y el linaje se sostuvo, no por fuerza, pero sí por el poder de saber qué pedir y a quién. Las fuentes de Axa no fueron solo pozos, fueron señales, recordatorios de que Dios no entrega herencias incompletas. Cuando Él promete, también provee. Gracias, Jehová, por no olvidar al siervo viejo, ni al fruto de su casa. Pero aún había un último paso, porque el que ha sido fiel no descansa sin sembrar lo último que se le encomendó. Regresé, no por nostalgia sino por destino, al lugar donde mi fe fue retada, donde dije por primera vez, sí podemos, y ahora puedo dormir. Tú lo dijiste, y lo hiciste. Tú lo prometiste, y lo cumpliste. Plano final. El rostro de Caleb bañado por la luz del amanecer. Sus ojos se cierran con paz. El viento sopla más fuerte. Todo calla. Y así, el último espía cerró los ojos, pero su historia nos los abrió a nosotros. Caleb partió, y su rugido no desapareció. Por lo tanto, aún se oye, donde hay tierra prometida que conquistar, porque los leones verdaderos no mueren, se siembran. Y entre los pergaminos de los jueces, entre los nombres de los que no retrocedieron, el nombre de Caleb no fue escrito con tinta, sino con fuego. Su yerno, Otoniel, el joven que escuchó sus historias junto al fuego, llevó la llama más allá. Pero fue la chispa de Caleb la que encendió esa generación. Su hija, Axa, convirtió las fuentes en jardines, porque entendió que donde fluye agua, también puede florecer la palabra. Y siglos más tarde, otro joven vendría desde Judá, uno que también enfrentaría gigantes, uno que también diría, no peleo por espada, sino por el nombre del Altísimo, porque la fe de Caleb no terminó en Hebrón, fue semilla que brotó en campos que él nunca pisó, y aunque murió en la carne, su espíritu vivió en cada corazón que se atrevió a creer. Mi siervo Caleb tuvo otro espíritu, y me siguió plenamente. Por tanto, a él le daré la tierra que pisó. Números 14:24. Por lo tanto, la tierra no fue suya por espada, fue suya por obediencia. Y cuando un pueblo recuerda la fe de uno, ese pueblo jamás volverá a ser esclavo del miedo, porque el rugido de los justos es la voz eterna de Dios resonando en la historia. Los hombres pasan, pero las promesas no mueren, porque cuando Dios encuentra un corazón completamente rendido, lo hace eterno en la memoria del cielo. Y lo dijeron loco, y lo llamaron temerario, pero Dios lo llamó fiel, y eso fue suficiente. Las montañas de Judá al amanecer, el sonido de espadas envainadas, Otoniel rindiendo cuentas como juez, Axa enseñando la Torá a niños junto al agua, una generación nueva cantando en hebreo antiguo. Cada uno de nosotros pisa una tierra que alguien antes soñó, que alguien antes peleó, que alguien antes creyó. Por lo tanto, no estamos solos, no caminamos en vano, no luchamos sin herencia. En cada valle conquistado, en cada fuente que brota, en cada batalla ganada por fe, vive el espíritu de Caleb. Y aunque su cuerpo duerme, su historia aún ruge.